Kasian, lang terasa teh, mabulat 12 mangai. Jorok na ulang tahunmu. Mahira-hira kado na pinanginom kamu siya now. Asal kita manual. Hehe, ngani boto, molo soal kado, dia yang tuntut siako. Tapi ting unang digadi holong na diro ami hasian. Ido harapak kuno balga. Dakian, puasa tumbe suku nomui. Biasanya surprise di beko kadang tau. Nawahan loh. Daw nga, hasian. Nanti doa dong na mengganjal di rohab. Ang gusul harapku pasti doa ho. Jala ati buha naon na magkado tahit mo tuho. Alay unang majucian. Sutung naneng mangido putus doho. Unang asing-asing do pun hasian. Lagian salah hawa mo lang romantis iba. Ang gateng biang halay ni iba. Asal lain mi ho si duli na asing. Pos mauham dia hasian. Uingot do sudi jintai. Gomos do tiyo. Hehe, senang adong-adong do nyaka siakon. Mulo taringot holong do, unang bisukut tuau. Dang adong bena asing manggati holong mician. Kalau mahasian, mulai tidak, kalau menjaga hubungan mahita, asalan tulingkan na. Alam buat ahli hasian, mulak majulaw. Kalau bisa hati-hati. Tin, soal masing na udah penampilan ni si Lulu, dah ba? Masa dong kau bosan nih? Udah. Dan biasa na Sony, moloroi bana, ya biasa aja. Kali na dari ibuan cimilan, jadi mabuan bunga mawar musik. Gabi hira nawa do maksud ni sudenai. Sutung naman hidup putus di bang. Makanya pas mau Daun tin, naku dari asik kia ma perasa kurang sama biasa na. Nasalilingop kami kamar halit ngau 4 tahun molo perasa ku nane daun tiban. Alai molo tung naku dari, pokoknya mubayak ku malami lek suter pun mataku tin. Jadi kadang rotu pikiranku, sutung nang dolik nanasing ngawakku tin. langsung nih konian perubahannya kayak na positif do unang bingung kok ro di mana bodari kan Kabigi matin molo hatana rodoin na. Oke kadongan asal masuk kita tuh acara meniup sambil marende selamat ulang tahun. Bukalah kadonya, ada selut. Gimana, Tin? Bukalah. Plus tuh lah menjaluk kalau nak dia ni hasian. Para situ tuh marohat kuda. Ahana di lehommo. Jadi enggak dia sendiri. Ibu toho na di ruang. Mungkin pas mangida kalau nak dia ni suku-suku tuh lah. Puasa may koni pato papu tuh. Tapi gue yang dikalun na asing na bagay sini na gue pato ho. Alay maksud tuh sih. Molo ditikay waktu luangmu. Bulang tiki luangmu, boy idaw mo kalau na hunyani, asa di galaw, so dia na sona. Ala na, dar sa ilang tiki awi matungani ho. Molo kalau na hunyani ho, boy matungani ho sa liring-liring na. Oh masyan. Ibu toho na di ruang kisudi. Melihat yang ada. Tole mada hasian, bohongit pengalam bagas. Jalo hobi ngaluja kan, mulak mau dah.
Tin? Si Luhut. Buah si Luhut. Si Luhut. Cerita jongo, buah si Luhut. Nabu dari pas neng mulak si Luhut sian jabung. Madabu motorna. Jas marujung holung may bana.